O na émission ke ya kamma xadi, ken ga ni lenki soninkaxu, épisode 2. Wa tangaye mundunu Alla maxa. Ken dangi halle, wa yampaye mundunu soninka lemmen cu maxa. Boyin digamen xoteni. I ti digame dangani, man nan ken cewondini. A ti i koni moxo. I ti mani xana an bonondini, a ti i koni moxo. Lenki sire, an ga na buren ko, a na digi yegunu. An ga na siren xa ko, a na digi yegunu. Ken kuna, wa yampaye mundunu xa maxa. O ga na ro sere be do gacceri, a na yampo maxa ti Alla. Soninko, lenki soninko, lenki soninkaxu naxa kuma ta moxo. Duna ni waxatinu sikki ya yi. Waxati be ga dangi, o ga waxati be di, a do waxati be ga ma kiɲe. Duna ni bito sikki ya yi. Daaru, lenki, kumbane. Soninko ni soninko sikki ya yi. Daaru soninko, lenki soninko, kumbane soninko. Daaru soninko, kun dangi. Lenki soninko, kun ni o kuwayi, o ku daga. Kumbane soninko, kun ma kiɲe. Lenki soninko, daaru soninko ku ga ntaxa soninkaxu lagati i sobe ŋa. O ku lenki soninko, o nta walla. Bo, o ku lenki soninko xa, o ga ma soninkaxu ke ga do kitte ŋa, o sobe ŋa. Kumbane soninko na ke ŋa la ka moxo. Soninkaxu naxo tamare. Soninke ni tamare ŋa de. Soninke tamare ŋa. Tamare ke ni ka moxo. Tamare ke ni hunce ŋa. Tamare hunce ŋa ɲaxande. Tamare hunce ŋa. Tamare hunce ke a giri ti mine. A giri ti Égypte. A giri ti Égypte ya. Na li. I do tamare hunce ke ti Égypte. Soninka hana, soninko mugu ti Égypte ya, soninko ɲoma Égypte ya, soninko ŋa ti Égypte ya. I do tamare hunce ke ri, dalli, na lera kunne. Ri kume jaga. Ri kume jaga ya kunne. Tamare hunce ke i da loli. I da loli, i wa minini, i wa korosini. Tamare hunce ke bogu. Ari bogu, a bucinen kundu, ari bogu. A ga ri bogu, i da toxo ɲa. I da toxo ɲa Wagadu.